bokita musasu bahai mane borong ne hai kaisa Bwkha hai sebaiknya abo kuno ubah aja Hamjak angke ba Hamjak ang bakui Bwkha bai na Hamjak tong bono na ang nong ni family bitor sibai tong Hamjak lai tong ngai borok bitor si raji angke tabo ke ang ma ke hino no 2-3 বছর সবাই না তোমার ঘরে আং বুড়ি নাই কাই নাই ছিল খান নুন ফ্যামিলি নি চংটা না আমি বউই মা কে তার আং বাইকে বড় পড়ে ছাতি ang ani ma babo no phunu ka boni photo phunu bini ani ma babo do nung Hamjak mani boroba nai nu bini na rim teka saka buri rono suke Bwkha tar di buri ro busala rono suke Bwkha tar borok buji Bwkha di Hamjak di ani ke ko tasi sali ana Dabuni Jora baksa borok tongo Bwkhani kubi hamjama borro mai ke thirok thangmani ba chung abono sanai thoi thangai bo mungsa maya abo olda sakno Kosto roi ma babu and takuk bukhuno Kosto jala rimase kalayo abono kari chini lai thane video jaga norok nogino mankana khoroksa college pori tone monai buri kajena Jora bini hamjama chalaba Yakar jake bithi che thoi thangjaka kharuma sijake aboni link description rijak habui nei mano phiaba tini te kaisa story china ro phai sopakya khoroksa monai chela kapte chino saka dara ang thinesme lama tong sio Tangwi hinkai khoroksa buri be bisi kedema hamjagi tomani phiaba tabu kajena Jora se buri ano Yakari kelangu abuge ang mungsa pala malia tini khanapono ang thimano te a burnia pogna bo pogi simalia o mone chela kapte chino bini story share kakya a bage phajin ke chengtini o mona ni kothmano khanai naine tama hamjage buri be Yakar Jakha eba khoroksa phaldu buri bage tamani sajung thina hanai wansuk ka abono kaham ke saimmalai ne so as secret library channel patchor kaham na ji joto bujimanai ko kolmana chingcha kobai norok sanai Sekang no sinumung sanai chino tini ostri hore takuni mung robi tripura kami ramsura para bini hamjama burni mung eba bona chalak hamjage live nosto khane burni mung sumi deuro pulia sekang chalabai buri Facebook ti sinui number nai kok salai tongkha apur chala ob buri kok singa ne boyfriend eba hamjama chala rokta tong kobiki sari chalani kongno khane buri saka ihi angke bana hamjage single chi chalabai buri atike pulia nisbi dolonge kok salai toma kasaro a buri waisia 1 year daily a chalana hamjama kongmang sawi tongkha a bagi yang chalabo pulia Jora ke ob buri Bisas khaya dol ke simi tomane phiaba buri no sekang a chalano bar hamjama kok sawi toma bai pathego hanka yang chalabo kubi Bwkha bai eba kubi Bwkha ruino accept khalai ko sirkha I ang bonono hamjago hunai abo hakino chalabai buri 2021 bisini simi Facebook ti sinui khoroksa no Bisas khalai hamjalai tongkha a Jora rogo chala bini hamjama buri buskango malanya bagi daily call ke saw eba call ke ringo malanya bagi phadi nei haipono buri saw ang tabuk biji malai maya olam malai ne atikhima buri kok ferma bai borok buskango WhatsApp no malai maya phone ti simi call ke hamjaglai bisini eba 2 bosor completing ka borni hamjama sal all 2 bosoni kasar teb kabamangka boring bisingo aborokungkha jela o burino pulia hamjama Jora no bini ama babu taku bukuno burini photo phonegu kobikok sawirikha abona ani hamjama buri jodi kacheke o buri besimi kajene jela bini nogo atikok sawi tomani pulia ni simi plus o buri bahanyo yang chelani buma bu phasona call khai ama babu hunenyo ekdom free ke kok sai tomani a bagi chelate bini family member a burino ekdom Bisas khai hamjak hunenyo gosinna harlai tomani pulia ni simi tabosuk Jora phiaba burini Bwkha tama wansuk tong abo kebo sawi tangki hinkai buri o pulani chelana hamjak tongtetinyo tabuk tek khoroksa chela katalwe hamjage khar thangka yakulo hinkai buri a khari thama last ni chelano draksa hone yakare rikha en hanyo hai tewaisa pulani chelabai tabuk hamjalai tongjau kha buri haipono yang pulani chela o buri ni joto tomung hamya kok saimanibo mungsa hamya sayabui a buri bene hamjalai tongkha tangki hinkai pulani chela o buri no kobi Bwkha bai hamjama bagai ganani kamana kirijago a bagi chela eba a bagai o pulani chela bini hamjam buri no mungsa kok phano sengya eba khutugya keno kaham kereng tonge borni hamjama sal 2 bosor complete inka and buskang bosoni pulia masono a buri be kajena hane chela bini nogo jotono sawi toni bakhya phiaba cheng kaisa kok joto kahamge saimano boloni to kuno dino nogo tongya a kok kobino sem abah nyongkha bahaki hinkai bini hamjama buri o pulani chelano tewaisa salak thokoge hanyo hai alka chelabai tabu khari thangjauka a nor kobino khanaka o buri tabu tewaisa hanyo hai bini pulani hamjama chelano salak thokoge khari thangjauka alka chelabai a bagi yang pulani chela Bwkha methemaya hopung sabung kama mokol mukti thagya tetinya chino bini kotama share khakya te saka darang tabu thinia simi lama tongsio ang tini khanapon theithamono aba hakya mona chino saka
abagi paithigo chung abono sajinai tabuni jora online hamjama eba nugiawi hamjama roko kebono phatsa Bisas ta khaidi abo tatal phaldo se 100% bisingo 10% se kaham hini mano abo hate abono kubi and je kajana wansuk tonero kok surlai nai ma babuni choice be kajama se kaham tabuni jora Tangwi hinkai ma babu songbo kebo bosana hamya bai riglak ruibo kaham hamya wansugui naino kayene jotoni ma babuno because keboni buma bupha jani ja bosana hamya jaga hamya Bwrwi kai glak abono kubi te je abo teke buni Bwkha sabani rongno bo a kongno sanai jodi kebono Bwkha bai hamjage logiri ma ya hankai ko kotor sawi bunyo Bisas ta clarity Tangwi hinkai nungse bunyo salak thokai hamjak pano a borole nono kubi Bwkha bai hamjagi jani ja noko ma babu and takuk bukuno kubi kok sawi kebama imang noklai tomano abagi please kebono Bwkha bai hamjagi ma yake buni Bwkha no ta thangdi pathigo je thangjane borok eba yakar jane borok bele Bwkha duko Kosto mano a Kosto no abo je yakar jane borok no buju so ani tara baitolte mane so norbo a chlani khukti eba manai ni khukti wase khanai naiti botam sak and video no sasnoi share khadi baskang jora abo kai video te mana bagi hambai Ani bumung hingke robi tripura ang ongkha ni kami ongkha ramsora hingke ang kaisa burinyo hamjakha boni mung hingke sumide borma boni para hingke sompong nogor ram thaku para hingke ang 3 bosor bo bai hamjagoi tongonyai bo ana sajak oni saka hamjak oni saka ang do hamjake hamjago ang bo hamjaka bono hamjagoi korok salaika photo rukha ang ani ma babono phunuka boni photo phunugini ani ma babu do nung hamjak mani borokba nai nugu nadi umteke saka bo nor hamjak lais tong ke norono kaina no beskang maisin ro umtike saka no ani ma babu hingka ang ani ma babu ko khana ka khana uni ang bono hingka ang January maso no jekke pana mani nanai umtiro ke bonang malaina ni bagi saman ugo anu malaina time dia boni kam tongo hingke bongta he o jaga o bere en thanai umta heke sawo bano malayan time dia bonang malayan bagai onek bar saka hingke bonang saka to mung tabung malaya ke malaya ang January maso ko Diwali ropai nyai ang nono nin nogo jekke pan phainem tiro ke mana ma khayam tiro ke saka tarpor bonang hingka ha January maso ang nono an nu khungo ti phainan nogo ti phainem ti ke saka ang nasinem tiro ke saka ang non tu bisine ro hne hingke bo go sika bo boni nongni family kok sarding kang bo saruka boni ma kon bai boni ma bai bon babu khe koroi hingke bo ani nongni family kok sanai ka bonani ma bai kok saruka aske hamjak lai tongoi banom thai ke dukare ne thang pe khe bona boskang jompuyo bo haino khogi phaijak ni sao buri hingkang bono kono phano kubu tongmeya kono phano sob samia hamjak man bagai to bonang hingka nunga bahai rok tangni gaham ke tongdi buni ko rok takhna di nung gaham ke tongkhang ke sibu gaham hinani bahai rok tangdi hinanya ang apur bono kubu tongmeya musa biya bo jompuyo khogi phainai o chala drugs na hunai bote bo phitogi phaika abo ap somoi bo ang be kok sai tong bana sayao kongno hingke tarpor bonang singka boniji ma go sikai ang thamma thangkani thangni ang phaikam tuike saka sawi tarpor bobai bonang hamjak man thela mungsa saraya mungsa pongreya mungsa hiya bonang kubu kutuya mono Bisas kai tong ang January bono jekke pan tunai ni botabo anu ta hike lama kasaro Yakar klangi thang khnadi dara dolo ang no kaisa kok sana musugo hamjak de ang hamjak mano na hiya nai nugi hamjak de boro buji hamjak de burini nogo thangi family be malaji tarpor hamjak naji buri rono suke Bwkha tar de buri ro buchala rono suke Bwkha tar de boro buji Bwkha de hamjak de ani ke ko tasi sali ana 3 bosor hamjak tongise 3 bosor hamjak tongise bano umthai khai bano sanan phanang blang no hamjaya no nang time pass ni bagi si use khaimani ang onyo sala tongani umtiro ke saga hingke tang thang ang boni live phaigla kamu ang bono kono phano sagala kamu kono phano hingla kamu ang bono Yakar kamu hamjagan mo nangala kamu bano kono phano saya kono phano hiya bano kono phano si mungsa phani saya bota bahika sala onyo sala nawnyai thangi paikha bo sala nanai paran pung kebo jump bo ni sao ko mandai ni sao aw mandai tama kami o thaka bo saimia